Tumaze iminsi duhimiriza Abarundi kurondera umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi, cyane cyane abakorera abandi. Dusaba yuko umuntu wese mu Burundi ategerezwa kugira umwidegemvyo. Mwebwe mukorera abandi mutegereza kumenya yuko ejo akazi gashobora guhera. Wategekanije iki? Wakoze iki kugira ngo akazi nikahera uzubeho? Iki tukivuga kuko twabonye yuko hariho abashaka kubaho bafashwa. Hariho n'ubu numvise mu byo bagiye baravuga, uriko uraraba bariko bavuga protection sociale, umenga ikizo bwa mbere washaka gitwara umwanya munini ni imfashanyo, umenga no gufashwa. Protection sociale so gusigura gufashwa, na wewe uriteganiriza kazoza kawe. Mugabo uri kurumviriza umenga tuje ngaha tuba tuje kwiga ingene abantu bofashwa. No kuvuga yuko aha mu gihugu cyacu hariho abantu bamaze gushira mu muzirikanyi wabo ko bazobaho bafashijwe. Ahubwo aha tuba tuje kwigisha abantu ingene bategereza gutegura kazoza kabo. Ni waba uri umukozi, vuga uti utubanziganiza mbona ari duke, ukure kutundi nawe ushira ahandi. Hariho pension complémentaire, hariho épargne. Ukavuga uti ndiko ndakorera uwundi muri uwo mushahara nanje ejo nzobaho. Ukamenya ingene utarindira gufashwa, na wewe utegeza kwifasha. Je ndazi ko ngaha muri mwebwe benshi bumvise protection sociale mwabonye bumva ingene wofashwa, ingene abenegihugu bofashwa. Je nk'ubu ndiko ndaraba nk'uwo muryango w'abatwa, iyo turiko turavuga tuti abatwa tubakure inyuma tubaduze, nuko tubona yuko basigaye inyuma kubera ubutegetsi butigeze bubitwararika. Tukabona yuko bogira ingufu nyinshi kugira ngo baze bashikire abandi. Nico gituma duca tuvuga tuti aba rero tubatera intege baduge n'ingoga kugira bashikire abandi hakiri kare. Si kuvuga ngo nabakeneye imfashanyo kuko barakomeye, ahubwo kubera basigaye inyuma cyane dukeneye ko tubaha inguvu. Murazi igitego kugira gikure n'ingoga, ugishiramwo amase kigaca gikura n'ingoga n'inguvu. Rero nabo ico tuba turiko turakora ni novuga nti no kubakabura baduge kugira ngo bangane n'abandi. Ibijanye n'imfashanyo rero twoza turavyiyobagiza bukebuke.